Ten zażył pierwszym odcinku z Battle Cats. A jeszcze kiedyś tą grę grałem. I dziś Zużyłem na początku kapsułę, więc to się nie wypomnę mi. To 2 na 10. No tak tylko, więc na początku muszę zbierać tego skilla i tyle. Teraz będę musiał wypuścić pierwszego kota. Teraz w sumie bym mógł teraz tak naprawdę przeatakować i zostawić sobie tego skilla na później, jakbym coś miało mi nie iść. I chyba tak zrobię. O! Dobra, to zbieram na mojego ostatnio robionego kota. I tak wszyscy tutaj właśnie. No nie, świnia. Najgorzej. Nie lubię tego wroga.
Przesadzony. 2. Jeszcze gorzej. Jeżeli nie masz na to armii, to tak naprawdę już wygrałeś. I nie masz na to sporo hajsu. Ale się powinien wybronić. Nie jest czarny przeciwnik, więc nie ma co go wyrzucać nawet. Ale ja tego ich nie lubię. O, ja nie zginął, to... Koło was mam wątki. W sumie to szeryf... Może jest... Jeżeli teraz nic nie wyjdzie, to tak naprawdę... Jeżeli teraz żaden ciężki nie wyjdzie, to tak naprawdę wygraliśmy. Czy nie wygraliście, będziecie robić do. No. Już włączę, żeby przeciwnik coś zrobił. Dobra, po prostu przegrał. O, złożę tu, lepiej. Biorę. Nie tu. Nie. Czyli będzie działać tak bardzo jak tamten. Będzie działać bardzo fajnie tak jak ninja. Dobrze, że drużyna. Ale to jest, to może lepszy nawet. Tu mamy drugą rękę. Do baju. Spóźniłem się, bo potem stresuję się, że zbieram na kartę. Ja zbieram 200, a samuraja... Znaczy no ninja. 350 na samuraja, żeby go przetestować. Wodę, to nie będzie fajne.
A to już wiem, dlaczego ten złodziej jest fajny. Zabójstwo dostaje się hajs, a złodziej ma dodatkowy hajs za zabójstwo. Nie się plata. Nie wiem, jak wolnego kota, bo to jest takiego. Myślę, że jest wolniejszy niż normalny kot. I co, będzie trzaskać ich tym? Dobrze rozumiem, że on działa jak normalny kot? Nie. Pewnie zadaje większe wrażenie, ma więcej HP, bo wygląda jakby działał jak normalny kot, tylko że jeszcze uderzył w sumie tych, którzy byli z tyłu. Nie jest dobry, tak nie jest zbyt dobry. Na pewno nie będzie moim zielonym kotem. Do walki. Okej, zdaje to sporo obrażenia. A równie dobrze by było wysłać tego, który jest o 150 tańszy i on by i tak miał ich na hita, lub tego złodzieja, który też jest tańszy. I on jeszcze ma dodatkowy hejt za zabójstwo, to nie ma ich, nie znam walki się, ale za to za zabójstwo się szybciej zwraca. Albo nie, on ma większą niż ten gość z toporem, bo ten gość z toporem już mam ulepszonego. No to faktycznie jest coś dobre. No, da się go przejrzeć. Co to jest za pingwin? Chyba wkurzyliśmy pingwina. Od kiedy na Dubaju są pingwiny? Myślałem, że Dubaj jest tak bardziej tereny pustynne, coś takiego. A tu pingwin wyskakuje. O nie. O, to zatrzymaj ich. Panie, zatrzymaj ich. Próbuję dużo kotów, żeby ich zatrzymało, bo tego naładuje działo. To nie wysyłam tylko tanki. Są i tankowacze. O, odrzuciłem go na trasy. Jeżeli działo go drugi raz odrzucić, to jest dobrze. Normalnego kota nie wysyłam. No co tam? On przeżył to? O, hajs numer, no. Zmasowany atak kotów. Nie wiem, no nie, no drugi pingwin wyszedł. Drugi pingwin wziął się wyszedł. No nie. On jest w stanie ma szans być duży. On nie został raz życia i raz został porządne obrażenia, naprawdę. Drugi raz został porządne obrażenia. On jest w stanie... I on jest szary, więc chyba mój konwoj powinien... Nie przetestuję teraz tego. Czy mój konwoj będzie go spowalniać. No i teraz wygrana. Wygranko. Jeżeli nie wyjdzie następny pingwin, to będzie wygranko.
jest wygranko.